An dochtúróg agus an seandochtúir. Bhí dochtúróg tar éis teachtáile ar a leithénta saoire, agus dín dúirí a cheirde aige, ach bad amhaid lickas a athair an seandochtúra bheith aige. Cúpla rá tar éis teachtáile go, gluíoch ar an seandochtúr chuig sean na bróite agus thóg sé an dochtúróg leis. Chua an bhirteach isteach sa siomra ina rá an tar. Bhí an dochtúróg a tuairt gach rud faoi deara. Cuireamach de hanga ar san seandochtúir. Rinne an sean na eolaí. Mhaithí an seandochtúir a chuisleán sin. Chris sé a cheann is dúirt. Bíonn tú aige ráistí a iarmhaith. Is fíor sin ar san seandanna. Tá dúil mhór agam ina ráistí, ihim leatdos in díobh gach lá. Nuair bhí siad a go bhhaile, chuir an dochtúr óg ceist ar athair. Conas fuairis fis go míoch an seandan ag ithe ráistí. Chonig mé na creachna faoin leaba ar san seandochtúr. Bhí go maith. Cúpla lá na dhiaidh sin, cruúfis ar a dochtúr óg ó cheanbhain a bhí bróite. Chuaigh sé isteach sa siomra agus sé an chéad rud a rinne sin ná féachant faoin leaba, agus cad a chunig sé an ach sean chrú capal. Chris sé cheann. Dis capal ar sé sin. Seachanna le héid sin festa agus ní fada go mbeidh bis a chort. Níor bhaile mar rá cad a dúirt an seanbhain agus muintir a tí ach ní padracha dúirt siad. Bhí an dochtúr óg ina rólíon spórt ar fud a bhaile ar feadh i bhfad. Mar a deir an seanachil, ní féidir ceann críanna a chur ar chudann óg.